whaptai mene vele atua, whaptai mene vinga taua lima sifurma luar pese fau. Tasi pese. So si fonga matango fie e langi na evingo le tua tato langi fata simet pese amata faptai. Talofa, la ingo le tua, manatu, la nei tai au ye, nei whangai ki tātou mane whawhei loinga,
Ia na lo apa I folawai. Ia o tafa mai whaafeidoai. Mai whaapeifo I lo usa tingata. Manuia tere sa pati pa ia o le tua. O le mele nei ua toi manatu ai lo loto. O le mele wha moe moe iau. O le alofa Iova ua le wha umati ai I tātou. O na ua le mawai o lo na alofa muti vale. E fau mai ia I taia uma. E tele lo na wha maoni. Wha peifo I lo loto. O lo tofi o Iova lea. O le mele au te wha moe moe ai I a te ia. O upu ia le a wenga le perfeta Yeremia. Na ia wha matala ai le vi inga e wha foi le tua. Na ia wha fetai ai le alofa siri ese o le tua. E wha pena le manatu I le neitai au. I lo susu mai I malo tala mai o au. O le alofa o le tua. Ua le mawhai e o na whau matia I tātou. Pe au langa o le neiso I fuanga. Whawhati ata mai o whawhita uti. O le alofa o le tua. Aso e ono sa tātou sawa vali me. Whamata e whaingo fie le vaai. Ai le whaingo fie. E iai le malanga le mariu leo mareoti. E so se mea sa tātou uia le neiva yaso. E whapena o tātou loto I numo Iova le nei tai au. La ingo le tua. O loa lala mai le nei tai au. E leo sau a mio o tonu po sa matu sa vari ua sao. I le si le whanga Iova. Ao le alofa o Iova ua tele na ua. Ua le mawhai ai e whaafita audi. Le mawhai ai e au o pongisa. O na whaalave lave I lau soifua ma so mātou ne yola. Tātou whapeifo lea li nei tai au. Ia vi ia ma whaamnuina. Le suafa o Iova e lea unoa. Natu lea ni nei tai au. Ia whailo u leo. Ia whongofo e la uofisa li nei tai au. Ia e whaafeilo ia le whaamatai fia. O le tātou mawhtanga li nei tai au. La ingo le tua. Mo mua leo na whaafeilo ia si o tātou taitai. Taitai au au le ngaluenga sa moa tuto dasi. Pasta ali moana. Ue li papu le whale tua mre no whalo. Vi ia le lofo le tua. E lana tau singa. Lona au wha maru. Aia surul tino. O lo foua le malosi o lana wauna. Moli mawina I neiva yaso e lua. Alanga ina I fe au o le tua. Vi ia le tua I lona au tausi. O lana wha malo longa I le soifua le tino. Sili lei le mafau. A toa mala le nganga. Vi ia le tua I lana tausinga. Natu lea le aingo le tua le nei au. Whaafelo ia. Tai o se o tātou wharetolu. Basta sua palasi le whaletua male ainga. Whaftai le tua le soifua e ofo inatu. Maia suru le tino le nei au ia. O lo tau whaitusa I tātou le tau singa le alofa. Lofa le tua whaafelo ia le nei au. Soafa manu malo Yesu Keriso whapea tuai. Ta alofa lava. Whaafelo ia foi tai matanga ruenga. Pasta foa, pasta meti. Mo lua ainga, vi ia le lofa o le tua. Whiau mangaluenga le tua e le whaingo fie. Ai whawhitai le tua le soifua e ofu I latu. Soafa manu malo Yesu Keriso te whapea tuai ta alofa lava. Ia whawhelo ia foi le lo lasio le ainga o le tua. Mai lava le nofa pasta, whawhengainga. O wao, to e ina, ti a kona. Ngai lua, mangu te tele se I pa ia munga iti. Ia le lofo le tua I lo o tau soifua, e tu ina atu I le tua malana ngā luenga. Whiri whapito ai le soifua. I taimi whaiu, ma taimi ui ngāore nei pareta. Soafa manu malo Yesu Keriso te whapea tuai. Ta alofa lava. Ia e whapitoa se whawhelo inga I nei tai au.
Tātou usua malo. Ia. Usua siasi ne nei tai au. Teo tātou atunu upelo Samoa. Whai ona maua le avanoa tātou te whai sapati ai. Tātou te whaatai ai le masani e Iesu. E alu le sunako i lea sapati ma lea sapati. Vi ia le alofo le tua. O mawhai ona e whaatinoina. O mātou whaia. Le masani e Iesu. E alu i lea sunako. I lea sapati le sunako. Ma lea sapati. Vi ia le alofo le tua. So afa manu malo Iesu Keriso. Whapea tuai. Tā alofa. Tā alofa lava. Ia nei misi ase e tasia. E leo ua oar si le whanga le langi. Lou susu mai ma lou tala mai o au le nei te au. Whapea atu le le whaamata e fia. Tātou uma o ila loifo le nei malu. So afa manu malo Iesu Keriso. Tā alofa lava. Whalia lo tātou fia i le tua le nei te au. Tātou tūlai whaatasi ma amataina sauninga le au sa. I le nei te au. I le viinga. Whase lau fitu. Pese i le alofo le tua. sa ili fa mo la lo atu mo le atu ni tai au. Lo mātou tamae o lo afio mai le langi.
E ufutia se rafi o lātou mata ma o lātou tino. Ma whapea ifo e pa ia lava o Iova. E whapena o mātou tangata i le nei tai au. E ufitia o mātou mata ma tino le angsala i le ami o tonu a Iesu Keriso. Ai vivi ia e o mātou leo e whamanuina ma whaptaia loanga leile ni tai au. Lo mātou tamae o oe o le atua, mālosi. O le atua e soifua o lo soifua lava. Na e whaia le langi ma le neila lo langi. Ma mea uma lava o iai e ao na vivi i rau a fio. Le ne tae au a mātou whaaleoina i le anganga maualalo. E whaftaia masulaina i le angalei o lau fio. Le pese na mātou pe pese whitalia iai. Ta ele o lātou finangalo mo mātou loto. Le iai le tae au whaauro. E mātou te fia ai o mātou ainga. Whaftai lea i lau fio i le soifua na e lavea ia o mātou taitai yaso e ono le nawa yaso atu atui. Lona soifua mo le wala aua e wala auinai. E ala lea i le misiona. Sa ilia ni anganga awale ma lo lau fio. Le aso e matala i le langia e a fio mai. Le ngata i lea o le soifua o auna o lo nuu. Wa e taitai mai a wasa i rato iai yaso e ono le nawa yaso. I ngā luenga whai ti ute na e tofi ai o lātou soifua. Ma lo pule whaftai le atua. O lea ua mātou whātasi i la loifo le nei manu. O nao le a au alofa, le a au manu malo lau fio. Ua mafua i le nei tai au. Mātou wala au i lau fio. A mataina sauninga o lo sapati le nei tai au. Whaatonga lea i le mana o le anganga pa ia o lau fio. Ina ia mawhai o na whaatumuina le manu nei. Ina ia uanga ai o lātou finangalo mo mātou loto. Upo au a fionga pa ia o le a o mai ai le nei sapati. Whau i rau au na o le a ala mai ai lo fonga. E ala mai o na lofi o na au se ia o ilona au ia iai lau whau unama. Pauaina le whaafofonga lo nuu le nei tai au. Ai maise le au fia ua o whanga poto. Ia mātou whaalongo le poto. Ia whaalongo ma whaia lou lava finangalo. Ta tonu o mātou tangata. E iai o mātou whale tonu mo mātou se. Mātou atu lea i le tafu o le sātauro lo mātou walopele o Iesu Keriso. Toto tā ua e sausauina ai le ne ifonga. Ina ia mawhai o na avatu la mātou taulanga o taulanga ola. Taulanga pa ia. Taulanga e maalia i luma o lau fio. E te fia sila mai ai. Tātou malaua fio le nei tai au, se ia o ina whau maina le nei sapati. Ia tu mau atupea le vi inga ia te oe nei se ia o le whavau rawa. Amen. Iau te loa e le tula whaptol nei o le a o walawina ma le angang whalalo.
ia le sunga ia taito, ia o le afia ngai ma le tātou vi inga whaapitoa. Ia e te tala ilo fina ngalo e te whaafonga o lumana i folfulaina o fina ngalo le atua. Ma laulia le ma le whaalalo sunga le toina, ia ma le au whaipese. Ia na te langina le vi inga whaapitoa. Whamunia le atua i lau whaafonga li nei tai au le vi inga. se to e whare o tele mai se a mene morbi inga i ni taia. Ia a oanga ia tūle au whai pese wha a malo wha te tele la wale sunga li toina. Ia ai mai se o nai tō wha whine morbi inga. Ese na matanga o fiel vinga. Amen. Ia o tele loa a whai o le avana i pele ia te oe ia po ai lava.
A le wo tau whaafonga le vi inga li nei tai au. Ia pele Iesu ia te oe. O awhea, talia o nei ai amatatu ai. E leo se steim. O nei ai amatatu ai maso umai o lai. Ia pele Iesu i lo finangalo mo tātou loto. Ai sea, le au tū po le ana watau le te tanga i mai ai. Le angai le ia se mwhain whaolai nei tātou. Se i wanga nāli suafo Iesu ke risolo tātou whaola. Moli leo le angang wha te tele lava i lana uauna sunga toina. Malevi inga tāua ua whai mala ei a o sauni te whaafonga. E ala i le au fola i le nei tai au. Ia, na ia te au leo le awa man whaaloalo. Sunga le te ita i o le tātou mtanga luenga le whaletolu. Pastor Sua. Ia au te wala watu ma le angang whaaloalo i Sumaya. E te saunia se te talo ia e amata i naili le sona i le nei tai au. Tau ina ia whaamanuia le tua i lau whaafonga i le nei sapati. Uno mai lo wao lau whaial tātou te talo. Lo mātou te mai o i le langi. Whaaftai le atua le tai au fau o lo sapati pa ia. O a mawhai le atua na talaina pui o le nei manu tāpua i o masani ai lo nuu po lau whanau. I lea sapati, ma lea sapati, mātou te pulu nau mai. Mātou te o mai e sa ili atu i lawa whio, ai se e te talaina le atua. O whai te toa te talanga tā le atua e ala le soifua, tau tua, molo mātou wola au auna i ate oi. I whawa ai mātou le alofa o lawa whio malo anga le lei. Awa o lo e tapu au ina pēr le atua le soifua malo mātou wola au auna ma le ola tau tua i lawa whio. E mai se lo mātou wola ngā lulua i le aso ma le aso. O nei tai au o whaalia le mana o lawa whio malo a au whai wawenga. O mātou wheiloa i fia le atua. E ala i lau tau singa ma lau pui ngā saunga le mū i le ola whaatau wā o lau whanau. O mātou te talo lea ngā ngapa i ai. Fio mai e awa o i mātou e ala i awa fionga. Whaatumuina le atua i mātou le tumu mai ate oe. O na mawhai leo na pele oe Iesu ke riso i mātou. O na mātou whirifiri ai lea le atua. Mātou te whapea ifo o nei lava ua leo tai au. A o nei le atua e ofo i nā atua i le soifua mo mātou wola. E pule ai o Iesu ke riso ia i mātou o lau whanau. Whamanuia lau o fionga. I atu i whirangalo loto taito tasi o lau whanau. O nei o mātou a inga le atua o e ua mawhai na mafuta mai le nei tai au. Ina ia te talaina la latou whafonga ma na mātou whalongolongo i a fionga. Si o na mātou oli le atua i wawenga i te whaia mo i mātou. So soani mai le mea whainga luenga wha ato toina le ali ie. E ala le mana o lo lava nganga paia. I lo suafa ke riso o mātou te talo o mātou wala au atua nei. Amen. Taua i o le. Vi inga le sa tātou langina le tai au le nei. Amen. Mai a o na pele Iesu i lo loto, ma lo loto. O nai whape ifo le Iesu o nei lava. A wafo i wa uma le aso ananafi. O tai au e te le mai loa, amen. E le ise tasi na te silafia tai au. O le aso ananafi wa uma. A o le taua i o le pese le tai au le nei. Whai mai le na ia tu sia le nei pese po le nei vi inga taua. Iesu e pele lava oe lo loto. Ona te talo leo le fat pese ma ia tu sia le pese. Iesu a iai sawa lofa. O nei lava. Right now. O nei lava Iesu. Aisea. O nei e whamatala mai ai. O le langona ua tupu ifo. O manatu
ua mawhai o na langonaina e le tangata na tusia le pese. Mai o le mana onga fo i leo lona loto. Ai longa Yesu o te toe maua seisi a manoa. Ai longa o te toe maua seisi a manoa Yesu. A o nei lava Yesu. A o Yesu mai le tai au le nei mo tātou o mai. Tātia ia le aso ana nafi wa uma. Tai au tātou te le mai loa. Ma te mawhaina e whapeifo le tai au le ni. Yesu o nei lava. O ani au whale tonu ana nafi malua. Yesu au te le loa tai au. Au le tai au le ni. Yesu o le aso le nei wai au mai ai atea. O lo uola ato. E tu watu ia te o Yesu. Amen. Tai au le nei wai ai le mau o te fia whaungaina. Whaftai atu i lau whaingaluenga ma le whaafileinga mātango fia. Le fo i tai au. Whaftai lana u auna te tai. Ia iaise tasi e tauna tu la i tai au le nei mo le sona. O si o tātou te tai māsta alai moana huil papa. Whaftai lawa noa wai atu ui na mai. Mai se foi nei o usa au na le o kenaisa le tātou sauninga. Ia e whaftai le atua i le awa noa. O le tāua ia le whamtalanga foi le ala apostolo Paulo ia Timoteolo na tali i whale anganga. Mai o tusi pa ia umalawa. Mai le nganga o le atua ia. Amen. E au ngafo ia e a oa oai. E a oa iai. E whapoto i foi tātou. I le ami o tonu alo tātou alii o Yesu Keriso. O atu uina mai le fionga le atua. E a oa oai tātou. Tātou te lei loa le lumanai. Tātou te lei loa mea tūlai mai. A o le tāua le o le fionga le atua. E na te o ina i tātou. Pea masi tātou amen. Aisia, le tio mo le mau le fionga le atua. Le tusi o e peru awa o lo o ola le fionga a le atua. I aso oma. O lo o matuanga lue foi. E oa i le bambae e seina o le loto, o le anganga, o le mafaufau. Ai fai mai whamtalanga al tuspaia. E oa i ngaunga tino o a ano o iwi. E o i ai le fionga le atua. A pai la le au i o tātou iwi le tai aule nei. Se vi ia le atua pa masi tātou amen. A o na pai le au i o iwi. O na oula ngona ina lea. Le tāu o le wala au le atua. Na wala au ina i tātou. O le mauleo te fia whaunga ina le tai aule nei. O le tusi leo Roma lon tāu pesufa. Le an tātou whai tau whaatasi mai ai whaamal mo le Roma sufa. A o lona whai upu le fitu ma le whai upu e vanu. E mantua whai o le. Tusi le ana tusia mai la apostolo Paulo i Coronito. Inana tusia mai ai hale. Ia le tusi le Roma. Ti ai lima fitu le ti ai lima vanu. O inei wau ili la apostolo ma whaamatala talaina. O mea ese tu lai mai tu tonu le kalesia. Awa mata na ese ai la ngona manatu. Wa mata na le mau tonu le kalesia. O na whaamatala le la apostolo Paulo. Ele ngata wata ua ita ngata leola le soifua. Wa mata na ngalo i ta ngata le atua. Ana mo mau le apostolo. Te manatu e leon tātou whaitawina i le reita e au whaamol mole. A whaiwai si sila mai ai whaitau.
Te pēa masi tātou amen. Awa ele aiso tātou e ola mo ia lava. O le sao ia o le upo le fionga le atua, amen. E tele ma tele tangata manatu a o maua le ola ele ise me o le apule mai fua le sia tea. Te mantua foi upu ia masani whaonga e sa mo yaso ia. A e whai atu tangata pe e whautua ti a ise tuu ia le nā mea. Ine i te ua mau wailo wola, a te whaalonga le upu lea. A tai, e sa o pese. Ai sea, ua manatu tangata, o ia e ana le ola. A o le ola, wa o mai e le atua, le whai mai eile fionga pa ia le atua, a wā e le aiso tātou e ola mo ia lava. E le oti fo i se tasi mo ia lava. A wā a whai tātou te ola. Le eile soifua ma le ola le tātou te maua. Whai mai tātou te ola mo le ali. Amen. Pea a whai e oti mo le ali. Le nei pe ola pe oti tātou. O tātou lava o le o tangata lava o le alii tātou. Wale aisa tātou whaitalia. Wale o toi pule tātou iai tātou, a ua pule Yesu iai tātou, amen. O le soifua le ola le tātou te maua, o le e oune Yesu, e le ouninga tātou, e pule Yesu iai tātou le ola. Ona le mawhaile ana oso ona whaia leo langa ma le soifuanga. Aua mawhai na o loa o Yesu e ana le ola. Wa ia au maia i te au te ola. A e iei lau tuspa ia na uto si sila i folava whaman mole. I le whaiupu e lima le ae whamari whamtalanga a le apostolo. Ma le whaiupu e ono. O le manatu o le tasi e sili le tasi aso i le tasi aso. A le manatu o le isi, ua tutusa aso umalava, ia taitoa tasi ma mauti noa, lona lava manatu. Apa mai sata amen. La ngona i o tangata, manatu i o tangata, tutusa ali aso uma. Tusi fia tele ma tele tangata, e ilo Yesu, ai fa asolo a toa aso uma e fitu asolo wa yaso, amen. Wale iloa le aso, e ta tauna alua i le lotu, wale iloa le aso e ta tauna tapua i ai le atua, ua ngalo i tangata, a ua tutusa uma asa uma. Whaafetai e tele ma tele tangata lai whai ma o le lotu. A o le tele o tangata, e whai ngā luenga mai a le aso ngafua, e o a le aso lesi aso ngafua, lai ai whaasolo ato. A e whai atu lai ai wha mai se wale ai a se avanoa, e tele o alu le lotu. Le ai pisi al ngā luenga se le ngā pe o le ngā luenga le na usaua i nei o lea e tau mawhai ai le ai. O na ngalo le tangata wa ia whaamua mua le ngā luenga, whaamua mua me o le o langa ma me pele ia te ia, a ua ngalo ia te ia, e le aiso tātou e ola mo ia lava, mais tātou amen. Le te ofa mai le apostolo Paulo le tusi o Filipi o lon tā mua, a lon whai pelusu tasi. Wai mai Paulo, a o uola o te ola e tu atu lo uola ia Yesu ke miso. A o ina ooti o te mauti noa o te manuia. Ai se ae manuia ai, sa ola ai na ola mo Yesu ke miso. A ola na lafua i le ola ia Yesu, na tu a tole soifua ia Yesu. A o na oti. Fai mailu mo le mau ala apostolo. O lo'u manuia lea. Pa masato amen. Si sila fot famtolanga la apostolo le. Tusi o ngaluenga la apostolo. Falo fai pesulua. E le ai fo i se tasi ua i ai le ola. Le ai lava se isi ngoa i lalo le langi. Fua ina mai tangata e mawhaia ona whaola ina ai o i tātou.
tasi ale swafa, alea. Only Jesus can save us. No one else. Ele ole faife au, ele ole lotu. Papa stato amen. Ai ua na o Yesu e mawhai ai, ona e ola ma o wola ai. E le mawhai e le lotu na whaola. Na ele kalesia na o wola na o whanau mai ai. Matou laiti. E a oa e matou. Ole e kalesia moni le nei lunga al whanga ele. Taimi umau te alu te moli mau, o te moli mau atu. Ole e kalesia moni le nei. A Yesu Keriso lau pai o asa ngatai, na whawaina mai lava i lunga le maunga siona. A oa o ina i mātou se ia o ina o mātou mātua. Ai whawhetai a Yesu, ina ua o whalongo le whiau, e le ola se tasi se lotu, ai ola ia Yesu. Pea me stato amen. Le ai se tasi ile ola, le au tūle o le tato le sola le tai ole nei. E le o le lotu, e le o upo tangata, a o Yesu e ola ai. Pea me stato amen. E le o le lotu. Na teua le ilo lotu, o le lotu e ola ai. Tau sanga o mawai sa mai ai Australia ina. Alu tina whalongo le whiau. Te le mana o alu whalongo. Aisea na o whai ai, e le suia se tasi le lotu, na o wola mai ai, lea o talo lotu ai, amen. Au ane suia. Aisea, o le mea na o ina iau, e ola i le lotu. E le ola se tasi a e ola i le lotu. Ai ina o whaalongo i le fionga le atua. Ale whamalitus pa ia. E le ai foi se tasi o iai le ola. E le ai se si ngō fo ina mai i le lalolangi le nei whanau tangata. E mawhaia o na whaaola ina ai tātou tasia ua nao Yesu Keriso. Yesu le na. Na ia au maia le ola e maua i tātou le ola. Po le a le telo mea tātou te maua. Po le a tūlanga maua lunga e te soifua mau tātou ola ai. Ai a whai e le maua se tasi Yesu. Malafua i lona soifua ia Yesu. O le ise au ngā. E le o le lotu. E le o upua tangata. A o Yesu e ola. Whapena fo i le nei tua ngaluenga. E leo le ekalesia so fitu sa motu to tasi e olai. Ai o Yesu e olai. Fesili la, fai fea. Ale ala le mea le ina ole lotu. E ta ua le tatou ole lotu. Ai a o mai tatou. I le mea e fai mai a Yesu ma le awala Yesu. Wana o Yesu e tatou te ola Yesu le fetalai le Ioane Sufafa i peono. O au nei o le ala upu moni ma le ola. E le aise tasi e alu lo tamale langi. Pe ale ui mai atea ui le awala Yesu. Le tiofa mai le matai e fitu lusu tasi. E le sao atu i le malo le langi la to uma. O e fai mai atea au. Le ali ie le li ie. Le fai maua le tai alu nei. Pa masitato amen. Tele ma tele tangata. Le leila latou tatalo i le atua, e ta'u al suafa o Yesu. Alu i le lotu e alanga ia Yesu i taimi uma. Ai le fia usita i le mea e fai mai a Yesu. Aisea, pele le lotu. Toa pele a le lotu. Pea no fai atu. Na matua feita uma na matua inga ia tea. Fai se mea le anga i te tono la inga. Pena fotina la inga le ala mai. Matua whaatoa e matua tulou sa pati o le atu. Ai whaafetai a Yesu. Ua ia whaamatala mai matoia o mai aisea. Le tāua o le tangata
e na te sila fiaina, e le o le lotu, e le o tangata, e le o upu o tangata, e le o le whaiwhi au le nei e tau talatu, ai ua na o Iesu tātou te olai. E si sila la tātou le tala whawhaingo fia, le sona tāne, o le sona whawhaingo fia mo tātou. Tala fo ile le tina, fo ile le whawhine Samaria. Wa tātou mana malama iai, a le la tātou whaitau iai, le mea na matua to toe sa tani le loto le nei tina. Tātou whaitau mara whaiupu e lus fulu whamanamori. Ia. Tau whai mai. O Yerusalema le mea tusai o le tampua iai. E talai atu Yesu ia te ia funae. Tali tonu mai ia te au. E o mai o naso tau te tapua i le tama. E le ngata i le nei maunga po Yerusalema. Tau te tapua i male leiloa. Awa mātou tapua i male leiloa. Awa mai ai u teia le whautanga. Ai o mai o naso. O nei fo iai. O e tapua i whamaoni. La tau te tapua i le tama i le anganga. Ma le whamaoni. A walo sa ili le tama e tapua i whapena ia te ia. O le atua o le anganga lawa ia. O e tapua ia te ia. E tapua i whaamaoni. Pea mai statu amen. To si fial tal to nunga na o i Samaria. Na watu tangata e no nofo i Samaria. So le o le lei. Malama le lei ia Yesu. Amen. Ai taluai mea o lo whaia i lunga i maunga o Samaria. E iei tu pua. E iei tu ina naunga. E iei me ese wa whai. Ua lema whai ai. O na whaingata na talia tangata. O Yesu e tupu mai ai le whaoletanga. Whai mai le taltonunga tinane nei. Ina watala noa ma fesilia te Yesu e whai mai. O mātou ta māsa tapua i le nei maunga. Tua tali tonua. Le mea na whaia o lātou ta mā. Ma mea na ui mai ai. Ma mea o lo o tapua i ai. Pa mai tātou amen. A ua o tau whai mai. O Yerusalema le mea e tusai o na tapua i ai. Whetalai ati Yesu ia te ia funae. Tali tonu mai ia te au. E o mai o na aso, e iai le aso. E iai le aso e o mai, tau te tapuai i le tama, e le ngata i le nei maunga po Yerusalema, tau te tapuai nei male leiloa. A ua mātou tapuai male leiloa, aisea, awa mai a iu tei al whautanga. O le mea na ngalo le tinale nei. O Yesu e tupunga mai ai le whaotanga. A ua tali tonu le tinale nei. Se o le maunga ale nei o Samaria. O i ale, o i ai o mātou tama. O mea na tu ngotu mai ai mātou. O mea na whaamatala mai ai mātou. O le mana onga ia o mātou tama. Tapua i ai lunga le maunga nei. Pe oa lava me tula i mai o lo ui ai, ua matuata lia le tinane nei, o le maunga le nei. Apa mai stato amen. Afuanga na o whai atu tai, nei malau tua leso na, e leo le lotu. E leo mea e whai mai ai tangata. A o Yesu tātou te olai. O mai o naso o nei iai, o e tapua i whamaoni, lātou te tapua i le tamā, i le anganga, ma le whamaoni, a wā o lo sa ili le tamā, i e tapua i whapena i ate ia, amen. Le atua le anganga lava ia, o e tapua i ate ia, whai mai e tatau o na tapua i atu ai, i le anganga, ma le whamaoni. The Spirit and the truth. Mas tatu amen. Anganga ma le whamaoni. Po o le mea moni.
Po o le upumoni. Eba masato faamin. Pe hao ona e mautinoa. Ona e tali tonu lea ia Yesu. O Yesu tātou te olai. Pauale au ngā o tātou lotu. Haoa o i tātou. Wa aile au wala lea Yesu. Pea masato mafuanga fetala Yesu. E lea i se tangata e nofoa. Te ia ua saule langi. Pe ui mai. Se ui la ua wala. Tele ma tele lotu. Tofua la tau mana tau awa. Whapena le telo tangata. A le ma nei o le awala Yesu. O le ala awala Yesu. Ioane su fafa i pue ono. O a nei o le ala. Yesu le ala. O a nei o le upumoni. O Yesu le upumoni. O a nei o le ola. Ele o se lotu se ola. Pea mastato amen. A o lo o ia Yesu le ola. Taita ina ai o tātou ai. Amas tātou amen. E ia tono le mātou ai, inga se tasi ese mai a le mātou foi, inga ta o le mā mauruli. Nā aru lotu resi lotu. Fia ia o mātua soli. Tu ale leila wa halu e lotu. Tu la ia halu ai. Halu ale a lotu ai. Na sui loa la ulotu sa pati o Yesu. Wa ita al matoai. Fai lo tala fe au sa vai to ina. Ato wo mai sa mo. Ala na ave u sa mo. Na ave se matua o te ngia o ina wa sui le me wo lotu ai. Sa alu lo uso fia le lotu na alu lotu ai. Al tangata matua le anga fai o le o langa tu lo sa pati o le tu. Ai ina ua o sui, ua o sitai a Yesu. Luka e fasurono, o le masani Yesu e alu su nako la sapati. Na matua i fe au maia, o lea ua vai to ina. O mai Ma lo tau nu atu. Ua iai uso mo tō whawhine. Ia na amatu leo loa uso matua o te ngia. Na ufisili loa leo ta mama o tina. O te usita ia o lua a o le lotu. Ua usita ia tausi sa pati o le atua. Ai le leile lua tau mai. O fea tonu le aso e te taulana tātou tapuai. Fai mai losi o tina. Le aso sa o anau e alu e tausi o sa pati le nau le atua. Pea mai tātou amen. O fia loa. Aisea. A le aise me tupu e te lei loa le a ao le atua. E le mawhaina whawa ai tātou e le tua i ona wā venga ma mea tātou te whaia pe a le whai, pe a le mawhaina whai le move, amen. A le move tātou, e le move le tua. Whaalia le mana o le tua e ala ilona ao e taitai na i tātou. E ok, sisila lai le. Loko ni te 5 na maliu mai foi ia no tangata uma, Yesu lea. Aisea, ina ia le usi stai pea o eola, ia te ila tau, amen. Ina ia le usi stai pea o eola, le ia iau. A o ia, o le na maliu matoe tu mai, o le suyo au. O le suyo oe. Mafuangana na maliu mai ai le alo le atu. Fai mai, ona o tangata uma. So o si tangata. I le whaatulanga ina po le ale kalesia. Ama si tato amen. Ai so o si tangata. Ina ia le usi stai pea o e ola. A o tato mo le ola. Tato te le te usi stai e tato. Mafuangana whamaile au tu ole. Mau au tu. A wai le aise tasi e ola mo ia lama. E le ai foi se tasi e oti a moia. E le se langi la ingo sua e ave ia. Amen. Na ole langi a Yesu. Pe hao o mai le aso e wala au ai le atua. O ia o le na maliu mo i tātou. O fesili la taane. Ona fea la na a matai. Ona ola usi stai tangata i le atua. Ina ua lotu.
Pe o le taimina le lotu ai. Te mana sisila le maule eselon tā ua. Mo molko ni te ono suiva lo sifuru. Hapa tātou whai tau whātasi whamal mole ia. Le iloa ea o lo tau tino le manu leo le anganga pa ia. O ai tonu ia te utau. Lo ia te utau mai le atua. Lea ia foi o tau ia te utau. A wawa whātauina o tau le tau. Le nei i o tau vivi atu i le atua i o tau tino ma o tau anganga. O mea a lea tua ia. Pa maistata amen. O le aso na mala au ai le atua. O le aso na whātauina ai oe Yesu i Kalevari o le tau. Pa maistata amen. Le aso na e filifili ai. Le aso na maliu ai le alo le atua. Tu ina atu lona soifua. E sui tu langa ai oe maa. Po le ale matua, po le ale mawalunga, o le ale tamau ainga, o ama malu, amen. E na maliu le alo le atua. E sui tu langa ia te oe maa. O le taimi na whaatauina ai oe Yesu i Kalevari o le tau. E le tau ngau fia le tau na whaatauina ai tā ua. O le tau e anangata. E le ngata i lea. Whai mai ua le toe ai ia o tau ia te o tau. Ma fuanga na ua le mawhai ai. O na o manato o ia, o te ola o ia moa. O mana whaatauina. Ua le toe ai ia tātou ia i tātou. Tele ma tele tangata i Samoa. Whaonga pia tātou Samoa. A o na ita. Ua alupule le ola le atua. Amen. I whaanoi fo isole. Ia ele mwhain whais whaanoi. Ua pule le ola so i fua na mai ele atu. Ua le toi ai ia o tau ia te o tau. O le taimi na whaatau na ai oe mau. E Yesu ke viso ilo na toto i Kalvario. O le taimi na ua le toi ai ia tātou ia i tātou. Pule ai Yesu ke viso. Po a whainga tā, o a me tūlai mai, wala wha'i atoa, lo soifua, tu e pule ai Yesu, amen. E le ma whaina ewa aiva venga e whai Yesu, pe a le la wha'i lo soifua, tu e pule ai Yesu. Ma whaanga whaina na matua whainga tā ia, whawa yaso alu tina la inga wha longo whiau, le et wha whonga ia. E na le tolu po na o whaalonga. Aisea, taimi uma e tū mai ai i lo mahu whau ma loloto e wha natu mai lava. O le ka le sia moni le nei a Yesu ke riso i lunga al whunga ele. Le ai ase sia ka le sia. Ai ina wata tala ele anganga pa ia lo mahu whau. Ma wha mara ma lama ia te au. So le ele aise tasi i ngoa na fua ina mai le whanau tangata lalangi nei e ma whaina whaaola i nai oe ua nao Yesu ke viso. Ia ufia fia loa. Amen. Aisea, ma fuanga na tā ua, ua le toe ai ia, tātou ia i tātou. Ua e ola usis ta il fina ngalo le tua. E le tiofa mai mon maua le apostolo Peteru mo mol Peteru fa a olona fai upu mua. Le nei wa tinga aina ke riso i le tino o le suyo i tātou. Ua fai ai ma upenga ia te o tau fo i le lamaloto a wā o le ua tinga i le tino ua tu e ia le angasala. Ona le te usista i le o ia. Iona tu ina nau il tino. Pa mai staso, amen. Iona tau sanga ua mawai. Au usista il fina ngalo le atua. Wa usista il mea e fai mai a Yesu, amen. Mana onga le leo Yesu mo tangata la le ola. Le ala Yesu, oe maa o le tai alo nei. Ta tia ia o e uoti, wa le famile e mau au tu. E le ise ta si ola mo ia lama. E le ifo ise ta si oti mo ia lama. Ta tia ia tangata pe aoti.
Awa e te maua le tali o Yesu pe a fai e ola mo Yesu. Ai a fai e ola mo Yesu e mauti no foi le tali o te me oti ai e ese la le me oti alu ai. Amen. Ana mana onga le o Yesu mo e ola. Baenga mua. Ia e whanau le upumon. Awa te whanau le lotu. Ia e whanau ile upumon. Ia kopu mo mosu walu e patatu foi tau whaatasi ia. Lona finangalo whanau ai tātou le upumoni. Whai tātou ma whaapolo o ana lava mea na whai. Finangalo le atua. Ia ma whai na e whanau le upumoni. E leo le lotu. Ai whanau le upumoni. Lea le upumoni. Yesu le upumoni. Ioanes ufafa i pueono. Au nei o le ala o le upumoni ma le ola. E le aise ta se alu le utama. Pe a le ui mai tau. E ui au wala Yesu le upumoni. E le o le lotu. Vea masitato amen. E le ui mai le lotu. E le aise o le upumoni o Yesu. Tātou te ui a Yesu. Ui le awala Yesu. Moli maule a Yesu ina wa. Abatu ilumo Pilato maka yafa ma. Ona fesili le iai o oe e o se tupu. A le tali le Yesu. Fai petol sufitu. Le mele nei na whanau mai a iao. Le mea foi le nei na o saua i le lalangi. Ina ia o moli mau le upumoni. Lātou uma lava oi le upumoni e whaalongo mai i lātou i lo leo. Pea mas tātou amen. Pea ao na e whana, ma e ta lia le mana onga Yesu e te whanau le upumoni. O na avea leo oe matangata e te moli mau le upumoni. Te le moli mau o le lotu sa o le nei. Amen. Mafuanga na e le o le whaiwhi au, e le o le lotu, e le o le tangata. Ai wana o Yesu tātou te olai. Moli mau i le upumoni. Whaalongo mai i la tau i le uleo. Pe ao na moli mau le tangata i le upumoni, pe ao na whanau le tangata i le upumoni. O na whailea o ia ma moli mau o le upumoni. Wa le to moli mau o oe o au ai wa e moli mau ya Yesu pe ma sta to amen. Ele ngata ile o Yesu le upumoni a le fionga le tu. Ioane sufitu. Ye fa pa ye ina ila to lo fionga o la fionga o le upumoni le. Le upumoni lon toru salamo se la suiva se la fasulua. O le mea moni fo i la tulafono. Le upumoni Yesu. Le tula fono e iai tonu le tula fono e wha. Ia e mana tua le aso sa pati e te wha pa iei. Amestato amin. O aso e ono e te ngalue ai, a o le aso fitu. O le sa pati lea iai e ova loa tua. Wa e tali tonu iai, aisea. Wa e whanau le upumoni. Ona avea le oe matangata e moli mau ia Yesu le upumoni. Vaenga e lua malimana onga lona lua Yesu. Ia whaaola ina tangata uma. Ola na misiona le na whai. Ia mawhai na onla tangata uma. Roma sifuru whai mua e o tolu. Ebe tatou whai tau whaatasi whamulu mole. Whai tau. La usoe manao lava le nei o loto. Te talo i le atua mo Israelu. Ia whaolaina i lātou. Te moli mau ia te i lātou. Amen. Ole mana onga le ole.
o le fionga le tua po le ala apostolo Paulo, ma o le mana onga fo o le tua mo i tātou, le au soe o le mana o lava le nei o lo loto. Ma lau ta talo i le tua mo Israelu. Ia whao la ina i latu. Te mantua ina ua, ai whai tautu seo o Ioane o lona mta upu mua. Whai tau whai pasfumaltasi. Whai mai ua maliu mai Yesu i lona lava no. Ai le italia o ia e i latu. Awa maliu mai le mena soifua mai ai. E o mai al taimini, e le mawhaina talia e tangata, iutaia, o Yesu o ia o le alo le atua. Amen. Le mawhaina talia. Ai whaitau le whaipasfulua, a o i lātou uma o ena lātou talia o ia, ma whātua atua i lon suafa, whai mai na ave i ai e le atua le manuia, e ta ua i lātou o le whānaua le atua. Talia e tangata na whātua tua ia Yesu. Tu sa polea. Tari tonu ia Yesu. Ale mana onga lea. Malana te talo e le tioa e whai tautu se Ioane mo mole Ioane o mta upo e lima. Alon whai pesuriva. Whai mai o le lalo langi e nofo to i lalo i lato. A o le whanau le tua. Whai mai e ola manu manu. Ele no foto ilalo, amen. Wow, te moli mau ya te ilato. Ele moli mau Paulo. Walato ma ele nga ila le tua. Alfa velave le tusa malepoto. Ma ele nga ai le tusa malatamai, amen. Ele tusa malepoto. Le tofa mai moli mau alfata oto lo mtau pelusu tolu. Al fai pelusu tolu. Alus furono. Fai mai le poto Solomona lo watali ie au meia lo loto ya te. Ai fai tau lunga fai upeso ane lunga. Fai mai afia fia lo loto ya te oi. Fai mai ona poto ai lea o lo loto. Amen. Fai mai ona poto. E fia ia ile atua. E whai man maua Solomona lo watali ie au maia lo loto ia te. Wawale i loa i la tau a mea tonu. Mai le atua. Ma ua le whāturu a la tau lava a mea tonu. Ua la tau leo susta i ai le mea tonu. Mai le atua. Tele ma tele tangata e maa ele ngā. Ai le tusa ma le poto. Pea mistato amen. Tele ma tele tangata e maa ele ngā. Tangata lotu e maa ele ngā ila le atua. Sa ili le atua. E fi nau mo le atua. Mo le manuia. Alfa avilave. E le tusa. Ma le awala e fina ngalo e ile atua. E le tusa ma le poto na au mai e le atua. Mo Timote lua fai pe fao le fina ngalo. Ne ia fao la ina o tangata o malava. Ma ia o ina i loa le leile upumon. Fina ngalo le tua. Ia fao la ina tangata o malava. A ona fao la ina. Ona i loa le leile i la tau le upumoni. Amen. Tangata na maliwa Yesu. Tangata na whatawina i le toto masa i Kalevario. Ei oi maa o le tai au le ne. Le vaenga tolu al whea. Mana ongo Yesu mo e ola. Ia sao loto wha maoni i le upumon. Pea mastato amen. E whai tautusi o kalatia lima whai mua mua. O le nei. I o tautu mau le salutonga. Ua whaasau loto mai ei tātou, pēr mes tātou ame. E pēr tātou whai tau batas. Le nei o tautu mau le sautonga o whaasau loto mai ei ke riso i a te tātou.
ai awane i toi tau fia o tau le amo le polonga. Amen. O whasa o loto i tātou Iesu, ai awane i toi polonga. Awane i toi amoina le polonga. Amen. Le mea sa iei le taimi o le whengang tuai. Sa amo le polonga. A o leo o tātou sa o loto nei, e ala i a Iesu Keriso. Ma lele ione valu tosu lua mal tosu ono. E i loa foi o tau le mea moni. Tu sa o loto foi o tau le upu moni. Pea mai sa to amen. Pea ona e i loa le mea moni o Iesu le mea moni. O le fionga pa ia le atua le mea moni. O le tula fono se furu o le atua le mea moni. O le sapati o le atua so fitu o le mea moni. Te sa o loto. Mai sa to amen. Ona e sa o loto lea. Oia te oe le sa o tonga. Le nei pe atu sa o loto o tau ele atali. Ele o le loto. O le nei pe atu sa o loto o tau ele atali. Ele o le whaiwhiau. O le nei pe atu sa o loto o tau ele atali. Iesu Keriso lea. Ona sa o loto whaamaoni ai lea o tau. Ea masta tau amen. Se vai la ia. Po le ale polonga na tātou ui mai ai. Ai e mauti noa na whaatau ina i tātou i Iesu i lona toto i Kalevari. O umana whaatau ina i tātou. O na whinangalo leo le tua. Ia e whanau le upomoni. E leo le lotu. Ai whanau le mea whai mai ai Iesu. Amen. Whanau le mea whai mai ai le tuspaia. O le ale me fai mai ai le tulafono ale tua sefulu. A fai mai le tulafono sefulu i le tulafono e fa. Ia e mana tua la sapati te whapai eina. Ma lia lo finangalo. Usi ta ili mele fai mai Iesu. Amen. Tau si sapati o Iesu. Sapati a sofitu. E leo se sapati o se lotu. Le nei pe atu sa o loto o tau e le tali. Iesu leo fa sa o loto ina i tātou. Ona sa o loto wha maoni ai leo oto. A ingo le tua mai tātou umal taoni. Pe a ona tu sa o loto i tātou i Iesu i lana upumoni. Te wa i te sa o loto wha maoni. Amen. Te le toi polonga. Po a tala tangata. O a me whai mai a te oe. O a upua wo. O upua a inga. Awa ia te oe le sa o lotonga i lo loto. Whaafetai Iesu. Tele tau sanga sa o polonga ai. Ama sa tau amen. E whaafetai o le nei wa o sa o loto malo a inga. Ele sa o loto le loto. Ai sa o loto ia Iesu malana upumoni. Ue sa o loto whaamaoni ai. Tele tau popole i sisi mea. Pe ama sa tau amen. Aisea, ona o Iesu na te whaasa o loto ia te oi. O Iesu mali tai au ma usau tai au ni. Se wa umana whaatau i ta ua Iesu. Ele i whaatau i na ue luta mama lutina. Na whaatau wa ua Iesu. A o maile aso whamasino. Ele tu luta mama lutina lau ma liu moa. E tu wa hau ia moa. Ele tulu matua inga mal whanau moa. We tu wa ui. Tu fo ila tau. Amen. Ele ai se tangata replacing awe. E te tu taito atasi. Tātou te tu taito atasi luma. O le nu foa. Whamasino o le atua. Tātou te tali foi. E tusa o mea na tātou whaalongo iai. Amen. Ma fuangana e loa fo i o tau le mea moni. E tu sa o loto fo i o tau le upumoni. Pe haona e maana lamba le mea moni. So le e tu sa o loto a o le upumoni. Amen. Te sa o loto. Tau te le toi polonga. Haona tu sa o loto i tātou e le atali. Iesu. Fai mai ona sa o loto wha maoni ai leo oto. E leo le loto. E le o upo tangata.
tali tonu i ai fafine Samaria. O mātou ta mā lava nei. Se o le maunga le nei Yesu. O le maunga le nei o Samaria. Pei tai o Yesu e olai. Ua na o Yesu tātou te olai. O le anawa tau lea lotu sa mua tuto atasi. Ua na o Yesu e whaaola i nai. So o se falisa e tusi e lava. Ua na o Yesu e whaaola i nai. E le mawhaina e latu on whapele ia o te moni mawatu. O le kalesia so fitu sa mua tuto atasi o le kalesia moni le nei lunga on whanga ele. Ua na o Yesu e whaaola i nai. Tai mi uma te uru fale mai ele whaitu to ala manumano. Te tanga ele sain. Ua na o Yesu e whaaola i nai tātou. E leo le lotu. E leo upo tangata. A o Yesu e olai. Whaamunu ele atua le ni tai au ona o Yesu. Amen. Ia wala la tula na wauna I lona no fuanga. Se I fafonga whaele tele se amene mo le tua. Fonga se whaafitai mo lana wauna. Mnetu le nei te au la ingo le tua. Ngā te leo sa mo whaiona. Ma futa mai le nei te au ia. E le tala tanunga mo lunga ia. Fe au whauina le tua. Le wai whaafonga ai ma u whaalongo ai le te au. Le nawa mautu atu ia o fina ngalo mau tātou wha moe moe. Ao le talo I le tua ni nei tai au. Ia o ngāna whiong ia ni nei tai au. Nei mawhaio na wha upenga ina ai lo fina ngalo. Wha ta mau a inga I tātou. Siri na tā pena I tātou I le langi ma le ola I wha wawau. O le toi wha lave lave le I whiau o le tua ni nei tai au. Nei o sea le matang o fie. Ma le whaawina le upo le atua I lo fina ngalo di nei tai au le talo I le atua. Whaion tātou whaalongo a le whaalongo le poto di nei tai au. Tātou te ola mausita I mawhaia le fina ngalo le atua I le nei tai au. Natu lea sau se taimi tu lai se tasio le au whinga luenga. Ia e anga tonuina ia whai le sono le tai au nei ia wafo I se matu palpala ia. Ma whaafitaia ia e tu so le tāpenanga na e di whiaua le tua I le nei tai au. Natu ne le aingo le tua. Tātou tutu lai whatas. Whaiwina sauningo le ang sai le nei tai au. I le pese whase lau ono tasi. I o wola e au ona. Ma au I nai tātou taulanga whaafitai.
Lo mātou tama apa iae o leo lo soifua mai le langi. Mai le taele o mātou loto mātou te vi ia ai. Ma whawhitai ai le alofa siri ese o lau awhio. Ia te i mātou o lau whanau whiriwhiria. Mātou whawhitai au awhionga ia. Sa ea o awinai i mātou. Talo le tua lau whiau whauina sa lātou whawhonga. Ma o whalongo ai re nei tai au. Ia vea o se whiau e whaatupu ai le fia, whaatupu ai le ori o mātou loto. Sine ona whaupenga ina i mātou ma whaatamau a inga i mātou. Ma tāpenai nai i mātou le langi ma le ola e whaavavau. Talo le tua e ai o au whaamnianga i lau o auna. O lena wala mai ai lo whinangalo i nei tai au. Le ngata le tino ai a siri lea i la le anganga. Siri o au whaamnianga si o mātou nu e tuso lau au whauina. Ia avea o se avea le whiau le nei tai au e pa uatu i se ele le lei wa umana suoto sina i whinangalo mo mātou loto. Siri o na mātou savavadi maola ai ma whaia mausitai ma whaia lau whinangalo. Au mātou maua le awa noa mai a te o Yesu. I lou lava sua whakeriso wa mātou wole ma te talo tuene. Amen.